Nyob zoo tag nrho ib tsoom niam tsoom txiv tsoom coj noj coj ua txhua leej txhua tus Hmoob hmov thiab tshua. Hnub no kuv los tham ib tsab xov xwm es nws muaj tiag nyob rau peb, nyob rau sab teb chaws Nyab Laj. Sab teb chaws Nyab Laj Suav teb ntawd muaj coob tus neeg tau tuag vim noj cov puav no nawb. Nej ceev faj nej tus kheej kom zoo. Cov puav no lawv sab teb chaws sab tim ub mas muaj coob kawg kiag li, nws loj theem nws xav luaj ib tug miv li. Yog tias nej pom tau cov puav loj loj no nej tsis txhob noj, vim yog tias cov kab mob tshwm sim los tau nyob Suav teb los yog tias nyob Tsoob Kuj, vim yog tias noj cov puav no ntag. Cov puav no nws muaj kab mob nyob nrog kev. Nej pom cov puav no nej ceev faj nej tus kheej. Lawv sab teb chaws Tsoob Kuav nws tuag tau coob dav xov ib yam no lawm. Nws lais tau npeem mus txog 12 lub nab lawm. Nws twb los tshwm sim nyob rau peb sab teb chaws Viaj Nam lawm thiab. Nws los txog pem Laus Kais lawm, tab sis peb cov tub ceev xwm thiab es cov kws kho mob coob tau tus es lawv tab tom tshawb fawb tus kab mob los yog tias cov tshuaj no, nej ceev faj nawb. Vim yog hais tias cov puav lawv sab teb chaws Suav teb Nyab Laj teb no nws muab cov puav no coj los txhom tua noj zoo li no ntag. Vim yog hais tias cov no ntshe ntuj tso los rau peb teb chaws ua mob xwb, lossis lawv tsis paub lawv muab cov puav no coj los tua ua luam kom lawv tau nyiaj txiag siv no. Lawv cov puav no yog cov hais tias noj tag es lawv muaj kab mob nyob hauv ces nws hnoos tas ces nws ho mob, nws hnoos tas ces nws ho ntuav ntshav ces tuag. Vim yog hais tias cov kab mob no nws tshwm sim nyob rau ntawm cov puav no xwb. Vim yog hais tias lawv sab teb chaws Tsoob Kuj no tau muab cov puav no los noj. Lawv sab teb chaws lawv muaj ib lub nab tuag tag nrho, twb luaj tag ib lub nab. Nim no lawv tsiv tag ib lub nab loj li loj los lawv tsiv tag nrho ib lub nab tsaus ntuj nti xwb. Thov kom tsoom niam tsoom txiv tsoom coj noj coj ua ceev faj nej tus kheej kom zoo tus kab mob no mus yav tom ntej. Ua tsaug.